Амма уран тарбахтааҕа хаартан дьыл бэлиэтин оҥорон биир дойдулаахтарын үөрдэр. Амма олохтооҕо уран тарбахтаах маастар Аполлон Захаров сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын иннинэ Амма нэһилиэгин хаар оҥоһугунан киэргэтэр. Маастар бу күннэргэ кэлэр сыл бэлиэтин луо кыылы түөрт сиргэ оҥорон туруорда. Аполлон бу дьарыгын Хүрбэччэкэ сыллааҕыта саҕалаабыта. Айар куттаах киһи Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хочуолунайыгар үлэлиир. Өрөбүл күннэригэр Саҥа дьыл бырааһынньыгын көрсө хаар оҥоһуктары кыһан биир дойдулаахтарын үөрдэр баҕалаах. Маастар сыл аайы араас ис хоһооноох оҥоһуктары оҥорон республика олохтоохторун кытта сөхтөрөр. Колоритнай туох фактурнай оскуоланы өксө маннык кыра дракон оҕотун иһин оҥоро сатыыбыт туох куһаҕан аҕалбатын иһин диэн курдук. Онно биир улахан дракон оҥорбутум ЖКХ хонтуоратыгар. Аата дьон закаһынан үксэ. Онно интернеттэн иһин хаттыҥка булан илиттэ бэйэм эскизтаан уруһуйдаан кумааҕы уруһуйдаан баран онон көрөн хайыы оҥоробун.